Manipur Sarkarna Chatliba Tha Asigi Taraga Marida Congress ki Luchingba Rahul Gandhi ki Bharat Jodo Nyay Yatra ase Imphal Hatta kangjeibung Imphal East houdokpagi ayaba pikhidre Manipur Pradesh Congress Committee ki President MLA ke Megha Chandrana Luchingba Congress Party ki Mihut Singha Chief Minister Biren Unaruraga Tholakpada Paumi Singha Unabada MLA ke Megha Chandrana Paliba Sarkar asina law and order na maram oiduna Hatta kangjeibung da houdokpagi thoram pangthokpagi ayaba pidre masi yamna laibak thibani haina phongdokladuna Bharat Jodo Nyay Yatra ase Congress Party ki natte mase laibak asige nupi angang lawmi shinme chakthong fethong draba miyam pumnamakini maramaduna athuba matamda Thoubal district ki khongjom dagi khongchat ase haunaba sem saragani haina paumi singda phongdokre ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯚꯦꯅꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯉꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 2ꯗ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯄꯔꯃꯤꯁꯟꯁꯤ ꯄꯤꯌꯣꯅ ꯊꯥꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤꯁꯤ ꯀꯟꯐꯥꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯁꯨꯡꯄꯤ ꯄꯤꯗꯕꯁꯤꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ ꯀꯟꯐꯥꯔꯃꯦꯁꯟꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ he declined to give the permission for the venue Piraroi haina haire aduna it's a very unfortunate situation ji phatte situation ji yenga piroi thakta hai atai karimta hai ki aduna masidi koi Bharat Jodo Nyay Yatra sidi party ki phian vaccine naroi aikoi masi yamna shanti hoina chatkadabani tongan ba state ki chief minister MP MLA mayam chatkadabani aduna masidai sida tongan ba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇꯔꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯄꯨꯟꯒꯗꯕ ꯈꯣꯠꯀꯗꯕ ꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯆꯨꯌꯦꯁꯟꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ it's a very unfortunate ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯒꯤ ꯍꯠꯇꯥ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡ ꯄꯦꯂꯦꯁ ꯀꯝꯄꯥꯎꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 2ꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯃ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ Bharat Jodo Nyay Yatra sidi yamna ekoi shanti gi oiba miyam gi justice ki damakta tawbanina ekoi soidana pangthokani ekoi masi Thoubal gi private land amada ekoi masi pangthoni aduna sarkarna pidragasu ekoi gi di yamna democratic oiba yam constitutional oiba adagi miyam gi oiba khongchatni adagi justice ki oiba khongchatni nupi singi oiba khongchatni naha singi oiba khongchatni Maram asina aikoi hairiba tang 13da tawbasidi aikoi soidana pangthoknanaba right from now aikoi hojik preparation tawrani aikoi matamsi numi humni marini de ngaisaleeba aduna aikoi hojik war footing da hing tumdana masigi program che achauba masigi national gi oiba Bharat Jodo Nyay Yatra se masi Thoubal gi khongjom gi jaga amada War Memorial Complex ki opposite soidana private land da aikoi soina pangthokna ba sem chaba tawragani Honorable Chief Minister na Manipur gi law and order gi phibam phagale di hai aduga shanti gi khongchat adagi miyam gi praja mayam sing violence ka su mari leina da ba masidai sida law and order gi phibam phagale hairaga masi permission pidaba sina maram sinadi law and order phibam che phagatri haina lawputai amasung masi sarkar se na akoigi praja singi right adagi tongan ba akoigi hak leiriba mayam singse masi violate tawibani aduna praja singi voice chipuna makche tawbose masi democracy se masi lehendabani democracy leitre संविधान की ओइबा akoigi right akoide piriba right mayam singse phanghandre aduna lenga asigi makhada akoi asa udre aduna Maramurikanda Bharat Jodo Nyay Yatra se tangai phadabase henna tangai phadaba leire haibase masi tanjasi da su amu henna ai haijeningi